Kok kayo lah surang tentu denai meminta usaha Tuhan guru sangko denai hanya singgah saja de adora sodun sana sa kampung sa pamainan sama sodaulonya mangko tapi jalaman Tuhan usah lah kayo nan dipanggakan lama nyokatan sampai rangkuangan untuk apa kayo baginda punya orang punya awak Jawa dari dun sana biarlah tak bapi tapi asalai bapi paguno dalam nagari untuk apa kayo baginda punya orang punya awak Jawa dari dun sana biarlah tak bapiti tapi asalai babi paguno dalam